Nous sommes au 12 mai 2025. Ben, c'est un plaisir renouvelé pour moi de vous retrouver en tout cas cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. La visite officielle de 72 heures du président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, en Fédération de Russie, a été jugée fructueuse par le ministre des Affaires étrangères, Karamoko Jean-Marie Traoré. Ce déplacement effectué sur invitation du président russe Vladimir Poutine a permis de renforcer les relations bilatérales à travers des échanges stratégiques sur la formation, l'énergie, la sécurité et la défense. Le chef de l'État a également participé à la commémoration commémorative de la grande victoire russe, rencontré le président vénézuélien Nicolas Maduro et échangé avec la communauté de l'AES vivant en Russie. Cette fois-ci, nous déposons nos valises dans la cité du Cavalier Rouge. La ville de Koudougou a accueilli depuis hier 11 mai 2025 les activités marquant la journée internationale de l'infirmière, placée cette année sous le thème « Nos infirmières, notre avenir ». Prendre soin des infirmières renforce les économies. Organisée par le Conseil national de l'ordre des infirmiers et infirmières du Burkina Faso, la célébration comprend des échanges sur des sujets clés tels que la formation, la certification et le leadership infirmier, des activités de dépistage, des démonstrations de premiers secours ainsi qu'un cross populaire ont également animé la journée. Ce lundi, près de 600 professionnels venus de tout le pays poursuivent les réflexions au sein du Conseil régional du Centre-Ouest. Avant de refermer ce flash d'information, lors d'une audience tenue ce matin, le pape Léon XIV a rencontré les professionnels de la communication et salué leur engagement dans la transmission de la vérité. Il a rappelé l'importance d'une communication responsable, exempte de préjugés, de haine, de fanatisme et de concurrence agressive, s'appuyant sur les paroles de Jésus dans le discours sur la montagne. Le pape a encouragé une communication qui promeut en tout cas la paix et l'écoute bienveillante. Il a exprimé la solidarité de l'Église envers les journalistes emprisonnés pour avoir recherché et diffusé la vérité, plaidant pour leur libération. Le pape a également remercié les médias pour leur couverture des récents événements de l'Église, notamment la Semaine Sainte, la mort du pape François et le conclave. Il a enfin souligné que l'Église et les médias ont la responsabilité de vivre pleinement leur époque et de ne pas fuir les défis de leur temps. Et c'est justement avec l'actualité internationale que prend fin ce Flash Info. Merci à vous pour votre constante fidélité. Ne quittez pas le Flash Info Amoré dans une présentation signée Sidiki Kabri. Saban TV get ba posi la bar ku sogod ki ba ku isa wakat law do te lem fam taba pipi na wuri yam ti Burkina Faso tenga to saba capitaine Ibrahim Traoré absentin Russie rahmata ba tonre ada ya bum sen sidla nafa aya bum andini waram som pana nyimi et sankelo wa Burkina Faso min sindin singeta Burkina Faso la tenzema zoda yele karamu ko Jean-Marie Traoré William capitaine Ibrahim Traoré sin kenga ya santu ne Russie tenga to saba Vladimir Putin bole la sen kenga me yi wakat sen ti 15 octobre san ne tumbu to to point abto na la même pere la fil san ya ne Russie soda sa zinta da miri panga andini WhatsApp kenga 1941 yum dati Russie ram keten tienro am sa zuwar wani na capitaine Ibrahim Traoré de mentala sek bu to tore ane Russie tenga to dama ableben sera san ne Venezuela président rama Venezuela président am ale mi wakat me san sera san ne USA ni bu sembe Russie sur moi del fa la mon ko lingila sangese tenga to so san kam nawre jin benwa asirwoma BC kodog ma halad nan tɩ yɩm tɩ na wilga yãmb tɩ yaa d sɛg kẽeng n pak kodgo tɩ yaa sẽn na yɩl n tõog n lagem sudg n gese n pẽge sã n yaa ne logtɔ pʋgsa tɩ bala yaa zaamdaara la tʋʋmdã sẽn pak wotone wã me tɩ pʋgẽ beene yaa sẽn na yɩl n tõog n pẽg la fɩle logtɔ pʋgsa sẽn tar ned pãng sã n yaa ne logtɔ yuya nebã laafɩ baoob wɛɛngẽ wilgd yãmb me tɩ yaa tʋʋm noor ninga b sẽn bot tɩ Conseil national de l'ordre des infirmiers et infirmières du Burkina wã ra tɩ logtɔ yãmbã sulli n sigl sã n ne raara wotone sẽn na yɩl n waoog tɩ bala b getame tɩ logtɔ n pʋgsa rũndã rũndã. Tɩ tara ned pãng sẽn kẽ ne laafɩ wã baoob wɛɛngẽ sẽn wa n tɩ yɩla b yaa neba sẽn tar kõm meng wʋsgo sã n yaa ne log-to yia pʋsẽ yaa rẽnso tɩ bãmb me get tɩ segdame tɩ b yals n pẽgba tɩ bala b wilgame tɩ ninsaal sã n saood n pa yãd kilsgu a wata ne gĩim mare la bãmb me sã n mi yaa sẽn tẽ log-to n pʋgsa yel woto ne lebenda yaa bũmb sẽn na n keng b pelse del rũndã raara ad yaa log-to yem sẽn na n ta koabg la pisi boto ne yi Burkina Faso n vɩɩsa goabg la rɩtengom n na n wa tõog kẽes b meng sã ne sɛk-kãngã pʋgẽ n lagm n sulg tɩ b tagse n pẽge la na yɩ wakat me b sẽn na leb n bao yam n kõ taaba tɩ log-to yia pʋsẽ bɩ tʋʋmã leb n kẽne wala sẽn n segda. Pape Léon XIV na n wilga yãmb tɩ ade rũndã daara bala yibeoogẽ b sega sã n ya ne ãndũni wã kiba kɩ tɩ bɛda yɩ wakat b sẽn kosba tɩ b tõog tɩ sã n ne goam ninsã b sẽn yiisd n na n taas nin-bʋɩɩdã ba yɩ goam sẽn na n yɩ sũ-mar goama a yɩ goam nin-bʋɩɩdã sẽn na n tõog na taab n gom-gom yen ãndũni wã na tõoge n gãan laafɩ b kẽnga taoor n kell tɩ wilgi tɩ bõmb sɩd miime tɩ rũndã kiba kɩ tɩ ba yaa neb sẽn tar nidg pãng sẽn kẽ ne zamaana na gãan wɛɛngẽ yaa rẽn so tɩ b kell n tẽeg sã n yaa neb sɛbã pʋgẽ goamã wilgd n bala tɩ bãmb pẽgda sã n yaa ne kiba kɩtbã sẽn bɛ wakat kãnga nimbãanã pʋgẽ sẽn kẽnd ne wa b tʋʋmã wɛɛngẽ kiba kɩt nins me b sẽn yõg n pagsã ne ãndũni wã vɩʋsã fãa yaa wakat bãmb sẽn kote tɩ b tõog n pakba tɩ bala kiba kɩtbã yaa neb sẽn tʋmd b tʋʋmde. Pape Léon XIV kell n kẽnga taoore n pẽg sã n ne kiba kɩtbã n wilg tɩ rasmã yiiba wotone wa yel ning sẽn zĩnda Vatican pʋgã Pape François kũumã tɛk n wa tã b sẽn na n yãk bãmba n kiba kɩtbã tõog yɛlsa wĩndg la yʋngo n yãa bãmb tɩ ãndũni wã rãmba bãng bõe ninga sẽn zĩnd sã n yaa ne Vatican pʋgẽ wotone sẽn dɩll b kell n kẽnga taoor n wilg tɩ bãmb ne kiba kɩtbã na tõog naaga taaba yama yembr sũurã yembre n tõog n gom zamaana na gãan bãane dɩl baasã koeesã pʋgẽ n tɩ tɩ pẽge la wilgba tɩ kiba kɩtbã tõog n yala sed zugu n tõog n kõ kiba wa sẽn segda tɩ fãa yaa sẽn na yɩlemba tɩ zamaana tõoge n bãng bõe ning sẽn be la zamaana tõoge n gãan bãane. Saban TV get bar pus la bar kuso kiba kuisa sẽn da be nug wakat kãnga tɩ tõe n yãg n taas yãmb la woto d na yɩ ka taab zabre kiba bɛda wakat.